السلام عليكم ورحمة الله التلاميذ الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للتمرين ديال اليوم هو يتعلق بالدول الخطية والدول التألفية. هو تمرين مقتطف من موحد جهة سوسمة الصدرعة، كيتحط تقريبا عليه في كل الامتحانات الجهوية ما بين 4 نقاط إلى 5 نقاط. إذا حاولوا تتبعوا معايا مزيان وركزوا معايا مزيان إيتاب باغ إيتاب باش إن شاء الله تضمنوا هاد النقاط وما تضيعوهمش في الامتحان. بقاو معايا. نبدأ على بركة الله. f دالة خطية فونكسيون لينيير تمثيلها المبياني d la droite d في معلم متعامد OIG dans un repère orthonormé OIG يمر من النقطة E donc 2 moins 1 xe 2 et ye c'est moins 1 le point d'abscisse et le point d'ordonnée. Ainsi d construire la droite d. Deuxième question, déterminer f2 puis déterminer la fonction f. Donc, قبل ما نشوفوا لا دروات دي خصنا نعرفوا بان لا فونكسيون لينيير دائما تمر من اصل المعلم او. داكور او اي جي. داكور دائما كتمر من اصل المعلم. دونك توجور لا فونكسيون لينيير باس بار لوريجين او. دونك باش ننشئ اون دروات نورمالمون خصنا دو بوين. الوغ البروميي بوين اللي هي او لي كوردوني او نعرفوا بان غادي تمر من لوريجين. دونك خصني دوزيام بوين. دوزيام بوين شنو عطاوني هنايا في الكيستيون؟ قال لك هنا يمر من النقطة E2 moins 1. D'accord? Donc, la droite D passe par E. Alors, les coordonnées de E, c'est 2 moins 1. Donc, 2, c'est l'abscisse de E. L'abscisse, c'est l'axe d'abscisse, il y a X, et l'axe d'ordonnée Y. Donc, 2, fini 2, donc il y a 1, 2, donc il y a le point 2, il y a X, XE. Ou YE, c'est moins 1. Donc, il y a moins 1, il y a Y, YE. D'accord? Ça fait غادي lier XE مع YE تقريبا. Donc il y a E, le point E. Donc la droite passe par OE. OE. هذه la droite D. Donc سؤال سهل. إذا ندوزو عليها نقطة ما تضيعوهاش، حاولوا ما تضيعوش لا représentation graphique. Deuxième question, déterminer f2 puis déterminer la fonction f. Alors f2, donc f de 2. Donc f de 2 c'est moins 1. Donc normalement f, donc e c'est x, f de x. Donc f de x est égal à moins 1. D'accord? Donc l'image de 2 c'est moins 1. L'image de 2 c'est moins 1. D'accord? Donc, في كتكون l'image. L'image كتكون في l'axe d'ordonnée. Donc, أي point خديتيها من l'axe d'abscisse, l'image ديالها كتكون في l'axe d'ordonnée. صافي؟ Par exemple, ندير واحد l'exemple باش تفهموا l'image مزيان. مثلا بغيت l'image de moins 2, par exemple. Donc, باش نلقى l'image de moins 2, كنبروجيتي sur l'axe, sur la droite D, puis sur la droite Y. Donc l'image, par exemple, XA. Donc l'image de XA, c'est Y. YA. D'accord? Bien. تقريبا غادي تكون عندي 2 تقريبا 2. ولا مثلا ربما لا ماشي 1 باردون. تقريبا 1 ou bien 0,9 ou bien 0,8. Bien. Alors f de 2 f de 2 égale moins 1. D'accord? Bien. Puis, déterminer la fonction f. On sait que f de x égale à x. D'accord? A, c'est le coefficient directeur. Alors, A égale f de x, l'équation f de x divisé par x. Donc, A égale f de x, normalement f de x c'est f de 2 sur 2. Donc normalement on dit f de 2 sur 2. Donc x il y a 2. Donc x c'est le point d'abscisse. D'accord? Il y a 2. Alors f de 2 divisé par 2 égale f de 2 est égal à moins 1. On va remplacer place f de 2 moins 1 divisé par 2. Tali, la fonction linéaire f de x est égal à moins 1 sur 2
x. Donc il y a la fonction de f de x. D'accord, de x égale à moins 1 sur 2x. Alors السؤال الثاني ج دالة تألفية fonction infinie بصيغتها المعرفة بصيغتها g de x est égal à 3x moins 7. Question حدد g de 2. Déterminer g de 2. Alors pour déterminer g de 2, ça veut dire déterminer l'image de 2. Donc g de 2, ça veut dire l'image de 2. Donc 2 c'est x. Donc pour malqal x, on va remplacer par 2. Alors g de 2 égale à 3 fois 2. Normalement fois 2. Fois 2. Moins 7. Alors g de 2 égale 3 fois 2 c'est 6. 6 moins 7 est égal à moins 1. Pardon. 6 moins 7, ça veut dire moins 1. Donc c'est égal à moins 1. Alors l'image de 2 c'est moins 1. Et l'antécédent de moins 1 c'est 2. Donc c'est sur l'axia. Moins 1 c'est l'image de 2. Donc 2 c'est l'image de 2 c'est moins 1. D'accord. Et l'antécédent de moins 1 c'est 2. Bien. Donc deuxième question. Alors question 2. حدد العدد الذي صورته 2 بالدالة G. Donc déterminer l'antécédent de 2 en fonction de G. Donc l'antécédent ou bien l'image réciproque الصورة العكسية. إذا هنا شنو عطاوني 2. Donc 2 بحال كيعطيوني moins 1. كيعطيوني le point d'ordonnée. Donc si يعطيك le point d'ordonnée انت خصك تمشي le point d'abscisse. مثلا فاش يقول لك مثلا هنايا déterminer l'image de xa كتقولوا ya. مثلا الا قال لك déterminer la réciproque de ya هي xa. Ou bien يقول لك l'antécédent de ya هي xa. يعني الصورة العكسية de ya c'est xa. Donc شنو عطاوني هنا؟ عطاونا صورته 2. Donc بالدالة G نفسها. Donc شنو عطاونا؟ عطاونا 2. Alors donc هنا غادي نسمي donc 2 question 2 2. D'accord. إذا عطاونا 2. Donc عطاونا G de 2. عطاونا G de x normalement. G de x est égal à 2. Donc على حسب شنو عطاوني في السؤال هنايا. Donc العدد الذي صورته 2 بالدالة G يعني كيقولوا لي بأن راه G de x est égal à 2. D'accord. باش نحددوا هاد ال x شحال كيساوي. دونك غادي تخدموها على شكل معادله ايكواسيون. دونك باش غادي نرومبلاسي جي دو اكس انا كنعرف بان جي دو اكس ايكال 3 اكس موان 7. دونك باش غادي نرومبلاسي جي دو اكس 3 اكس موان 7. 3 اكس موان 7 ايكال هاد 2. صافي بيان. الوغ ايكواسيون 3 اكس دونك 3 اكس est égal à 2 plus 7. Alors x est égal à 9 sur 3 est égal à 3. D'accord. Donc g de 2 pardon, g de 3 est égal à 2. Ou bien l'antécédent de 2 c'est 3. D'accord. السؤال الأخير أنشئ دلتا التمثيل المبيني للدالة G في نفس المعلم أو G. Construire delta, la représentation graphique de G, de la fonction G, dans même repère OIG. D'accord. Alors, باش ننشئ delta, normalement, خصنا 2 points. D'accord. أنا كنعرف بأن la fonction linéaire ما كتمرش من أصل المعلم. صافي. passe pas par l'origine. Alors, les points اللي عندي راهم عندي في les questions. شنو عندنا هنايا؟ عندي G de 2 égal à moins 1. Donc عندنا G de 2 égal à moins 1. Des G de 3, des G de 3 est égal à moins 2. G de 3 est égal à 2. هادو راهم 2 points. D'accord. اللي نعتبروا مثلا هاد البوان مثلا اللي نسميها مثلا B d'abscisse 2 donc 2 et d'ordonnée moins 1. On a dit le point C. Le point d'abscisse de C par exemple c'est 3, normalement c'est 3. Et le point d'ordonnée c'est 2. Ça fait, on va نحدد les coordonnées de les deux points. 2 moins 1, 2 moins 1. Donc 2, il y a 2 moins 1. تقريبا تجيني هنايا le point E. D'accord. 2 moins 1. Il y a le point commun مع E. Donc 2 points confondus.
هي نسميها نكتبها بشي لون اخر هي بي. لو بوين سي 3 2 3 2 1 2 3 2 ها هي 2 2 باردون 2. دونك غادي نلي هاد لو بوين le point C. La droite delta passe par B et C. Passe par les deux points. هذه la droite delta. إذا التمرين راه ساهل بزاف، حاولوا ما تضيعوش هاد النقاط هادو، وبالتوفيق لكم جميعا، والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.